¿Te picó? Ahí se te va a atorar, güey, ahí está el palo, güey. Eso, Brian, ahí te vas a picar ahí. Mira, mira, mira. Nena, se sacó una grandota. Pinche nena. ¡Ah, nena! Mira, no mames, ya ves, no te vi, mira. Cuidado que se te ve atorado. Tírala más para lo otro. Tírala más para allá. Eso, Brian, ahí va a picar. Ni modo.